Televidente, bon bini den otro programa Rumbo di nos Kompas. Manera tur siman nos ta pa trese informashon balioso pa bo te na kas. E siman aki nos ta bai mustra bo bishita di nos minister-president, señor Gerrit Schotte, aya na New York, representando Kòrsou den delegashon di Reino Hulandes na United Nations. Esaki ta un reunion ku tur aña di nobo ta tuma lugá ku tur paisnan afiliá na United Nations. Minister-president ta moviendo den diferente área, kombersando ku diferente pais i tambe ministernan korespondiente. Nos ta bai laga bo mira algun imágen i kombersashon kon tur kos ta bayendo aya na New York. Despues di apertura di Asamblea General, ku di 66 ku ta tumando lugá aki na New York, Kòrsou tabatin diferente reunion ku diferente paisnan. Un di promé reunion ku a tuma lugá tabata un bilateral huntu ku vice-kansier di Panamá. Reunion, un reunion ku diferente puntonan a wòrdu atendé. Un reunion planiá pa tabata mas o ménos entre 20 pa 25 minüt, ku a dura alrededor di un ora, kaminda ku Panamá i tambe Kòrsou nos a logra di interkambiá puntonan di interes ku nos tin i ya kaba un invitashon a wòrdu ekstendé den direkshon di mi persona pa un dado momento hasi un bishita ofisial na presidente Martinelli di Panamá pa nos papia riba i sigui elaborá riba e puntonan ku a wòrdu diskutí aki na New York den bilateral ku Panamá. Awor aki, Nashonnan Uní ta konta ku 193 pais. E ta konsistí di sinku órgano prinsipal. Un di e órganonan ei ta e Asamblea General, ku ta tuma lugá un be pa aña i ta reuní di sèptèmber pa desèmber. Anto nos Prome Minister di 20 pa 27 sèptèmber ta tuma parti na lokual ku nan ta yama e General Debate, o sea e debate general, ku ta e siman kaminda e hefenan di gobièrnu i hefenan di estado di tur 193 miembro di Nashonnan Uní ta bai New York pa asina duna presentashonnan over di temanan di tur índole internashonal di relevansia, sea polítiko, ekonómiko, sosial o loke sea. Tambe riba e promé dia tabatin un enkuentro ku Prome Minister, señor Denzil Douglas, ku awe no solamente komo Prome Minister di su pais, Saint Kitts and Nevis, tambe ta e presidente di e organisashon CARICOM, i kaminda nos tabatin e grato honor tambe di sinta huntu ku Embahador La Rocque, ku ta e Sekretario General di CARICOM n'e momentonan aki. E punto di CARICOM ta ku despues ku pais ta konbertí i drenta den su reforma konstitushonal nobo ku pueblo di Kòrsou a skohe for di na aña 2005 den referèndum, Kòrsou tin ku atendé ku su miembresianan na diferente di e plataformanan, den e kaso aki tambe esun di CARICOM. Durante e dia di ayera nos tabatin tambe reunionnan di UNDP, ku ta e organisashon di United Nations su Development Program. Nos a sinta kinanan ku e señora, e outoridat mas altu, señora Helen Clark, ku ta e administrator di UNDP, kaminda nos tabatin e oportunidat pa a papia over di e situashon aktual na Kòrsou. Nos a papia over di e Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, e realidat ku nos tin na Kòrsou ku pa mas ku 20 aña kaba, 150 di nos barionan tin su indikadornan sosial ekonómiko negativo i ku awor aki e gabinete Schotte a introdusí e Plan Nashonal pa Desaroyá Bario pa nos por elevá nivel i kalidat di bida den nos barionan di un forma simultáneamente den 15 bario pa e aña di 2012 i asina konsekuentemente aña pa aña nos ta sigui atendé ku 15 bario kada aña. Esaki ta un proseso ku nos a enkaminá i ku awor aki den e kuadro di lokual UNDP ta signifiká pa paisnan den desaroyo, nos a papia tambe over di un ofisina permanente di UNDP, su Project Office na Kòrsou, i ku mi ta kere den transkurso di e próksimo lunanan nos lo sigui e lòbimentu pa wak ku nos por logra haña e ofisina aki na Kòrsou ku presensia di e personanan ku ta operá pa UNDP. Tambe tabatin reunionnan ku Prome Minister di Barbados, den e kaso ku señor Stewart, ku Próximamente nos tin un enkuentro ayanan na Barbados, den e foro di Caribbean Renewable Energy Foro, un konferensia over di energia renovabel. Kòrsou, den su afan di kambia kosto di bida i kosto di hasi negoshi i bayendo den direkshon di uso di mas energia bèrdè pa nos por tin un pais ku por desaroyá su mes di un forma duradero. Barbados ta un di e ehèmpelnan tambe den Karibe ku a sabi di desaroyá nan mes. Nan ta envidia di Karibe tambe pa ku nan sistema di edukashon. Dus nos tabata tin diferente puntonan ku nos a elaborá riba dje di mutuo interes i ku nos a konkordá tambe ku den e bishita na Barbados pa e konferensha di CREF 2011 nos lo tin reunionnan entre mi persona i tambe Prome Minister señor Stewart di Barbados. Tambe tabata tin e bishita na e mishon permanente di VN di Reino. Tambe nos a bishitá Konsulado General di Reino akinan na New York. Kaminda nos a papia di diferente temanan i tambe kiko ta e manera ku ta fasilitá visanan na esunnan ku tin mester di visa pa biaha na Kòrsou. Nos a papia di detenidonan ku tini, ta solamente unu tini awor aki di nashonalidat hulandes ku ta originá for di Kòrsou será na New York i nos a hiba tambe kombersashon over di e evento ku lo tuma lugá djasabra awor ku ta nos lo bishitá Museo del Bario kaminda tabata tin tambe artistanan, tin artistanan yu di Kòrsou ku su pinturanan, nan artenan ta wòrdu ilustrá den e museo aki, ku ta un museo ku obviamente akinan na New York tin hopi atenshon di parti di bishitantenan i tambe hendenan lokal ku ta biba akinan. Tambe nos tabata tin un bilateral ku e minister enkargá ku relashonnan di eksterior di Trinidad i Tobago, Kaminda puntonan ku a wòrdu diskutí ku Promé Minister señora Kamla Persad Besasar na luna di mart na komienso di aña 2011 a wòrdu interkambiá un bia mas di nobo. Nos a papia over di e situashon tambe di seguridat ku tini na Trinidad i obviamente sabi di nan kon nan ta bezig ta atendé ku e situashon aki. Verder tambe nos a papia over di e punto di e idea nobo ku a nase na Kòrsou di un ticket ocho destinashon kaminda manera pueblo di Kòrsou por sa Trinidad i Tobago tambe ta forma parti di e ruta, un ruta kaminda lo bo por kumpra un ticket anto biaha na ocho destinashon di shete pais. E lo kuminsá na Colombia, Santa Marta, lo sigui Las Piedras, Venezuela, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Isla de Margarita, Trinidad i Tobago i Grenada. Esaki ta un konsepto ku na kuminsamentu di luna di sèptèmber shete minister di turismo a topa otro ayanan na Kòrsou den e kumbre kaminda a logra firma un letter of intent kaminda e shete paisnan aki polítikamente e boluntat t'ei pa nos wak kon nos ta krea e ruta den sur di Karibe aki. Un reto grandi pasobra mirando ku semper Liñanan krusero grandi semper ta duna komo opheshon di agregá nos den e rutanan di un forma mas amplio, mirando na e preisnan di fuel haltu ku tini i e distansha leu ku nos ta enkontrá nos mes komo islanan òf paisnan den sur di Karibe. Mirando esaki, nos a bini ku e konsepto di krea un propio ruta den sur di Karibe ku ta entre e shete paisnan aki ku mi a menshoná Aworatei, Trinidad i Tobago tambe formando parti, un bia mas nos a ekspresá e importansha di nos yega na e konekshon aki marítimo kaminda un turista biniendo for di unda ku ta di mundu lo por kumpra un teka tanto hòp di isla pa isla, pais pa isla, isla pa pais, anto asina konosé tur nos áreanan aki den sur di Karibe. Esaki ta e proseso tambe ku a wòrdu papiá i di mes otro puntonan di interes ku nos tin entre Trinidad i Tobago i tambe Kòrsou den e parti energétiko nos a diskutí over di dje durante e bilateral ku Trinidad i Tobago. E bishita na New York ta sumamente importante pasobra no ta tur dia bo ta haña ku 193 hefe di estado ta bini huntu na un solo lugá na mundu. Bo ta haña e oportunidat pa interkambiá di idea, pa forma kontaktonan nobo òf pa intensifiká kontaktonan ku bo a hasi kaba. Por sierto, un bon oportunidat pa nos por promové nos mes i profil'é nos mes komo pais nobo Kòrsou. Kòrsou lo duna un cocktail party huntu ku nos ofisina di turismo kaminda tur esnan ku ta forma parti di e sosiedat akinana na New York ku ta di orígen di Kòrsou òf antiyano ta invitá pero tambe otro medionan di komunikashon i tambe esnan ku gruponan di interes ku en todo kaso Kòrsou ke duna Un intercambio anochi tambe hunto cu mi persona nos lo tey ayanana den e cocktail party. Tambe awe tardi nos lo tin un entrevista cu Fox Business News durante oranan di atardi caminda nos lo elabora tambe un rato, un par di minuut riba preguntanan en todo caso cu di parti di e e Medio di komunikashon aki lo ke wòrdu hasi den direkshon di mi persona pa nan por haña mas un bista kiko ta e manera ku Kòrsou ta atendé ku e retonan di e e situashon mundial ekonómiko ku tin awor aki. I den e proseso aki nos lo sabi di duna en todo kaso parti di nos maneho kiko nos ta hasiendo awe komo Kòrsou, ideanan out of the box ku nos ta implementando Pa sigur sigur mientras ku nos tin un situashon bèrdat mundial di un ekonomia bahando den un direkshon ménos positivo, Kòrsou sabi di usa su mihó ingredientenan pa nos por sobrebibí meimei di e turmoil ekonómiko aki mundial. Well, there's been a lot of talk about the state of the global economy and fear for where it may be headed. Joining me now with a unique perspective on the world economic stage is Curacao Prime Minister, His Excellence Gerrit Schotte. Mr. Prime Minister, your nation is uh, newly independent, so how are you handling this global economic crisis we're in? Well, we're improving by bringing new ideas uh, to the country, uh, out of the box thinking. And I think uh, we're not following the financial schemes. We are uh, really looking at the real, uh, the reality of the island. The island is a tourism island that, uh, of course, attracts a lot of people from all over the world. what we have done great in the past is that we have diversified our markets. It's not only Europe uh, tourism, not only the North American tourism, it's not only the Caribbean tourism because of our free zone and the South American, it's all combined. And what Curacao has done in the past uh, has put us today that uh, in between the September 11, when the North American market uh, uh, went down and, and the economic crisis, uh, Curacao made the way, because of this diversified tourism, for us to be still today uh, what we are. We have great tourism, but it's not only right. tourism. Curacao means business. We have the refinery, we have financial services, high, the high standard, uh, international standards are being applied. And of course, uh, what you have also is the dry dock. But there, there's a lot of debate. In fact, on the cover of the New Economist that came out today, uh, it says hunting the rich. I would su suspect that people, you know, you, you attract a certain amount of people who have a certain amount of wealth. Uh, do you think it's right for these world leaders to say we're going to solve our problems with high taxes, punitive action against people who are successful? Because we're hearing that on both sides of the Atlantic right now. Actually, we've done the opposite. We just uh, left Parliament, three days of Parliament last week, and we lowered uh, our taxes. We passed a new tax reform uh, bill where actually we lowered the income taxes, we lowered the corporate tax, we raised the pension, we lowered the percentage we win as government on the liter of the gasoline, and we removed the import duties on the gas oil that is being tanked uh, at the gas stations. This was only be able to be done by putting a sales tax, 1% increase on the sales tax. The sales tax is obviously being paid not only by the people of Curacao, but the 1 million tourists that we got there, and also the illegal people right. that maybe avoid the radar of the income taxes that pay the sales tax. You have a bunch of illegal, you have a, a situation where you have several illegal? Curacao is a country where people use it as a bridge to reach Europe because of the Dutch passport. So yes, we do have that problem. But as a new government that just got elected uh, 12 months ago, we are closing our frontiers and of course implementing things to be a different island in the Caribbean. All right. Thank you very, very much, Prime Minister Gerrit Schotte, for joining us tonight. We appreciate it and congratulations. Televidente, danki pa sintonisa otro programa interesante Rumbo di Nos Kompas. Nos lo tin otro siman cu mas cos importante pa bo.